Andinibulisa maqabane. Ndibone le post on Facebook and intliziyo yam ibuhlungu nyhani because koko ndimaye ndibona le post ndiqonda uba ndifuna uthetha ngayo, but every time ndiza ndipowusta ividiyo ndiyayidelete ividiyo because it's very sensitive and ibuhlungu. Ndizoyipowusta ke nakwi-YouTube. Please don't forget to like, comment and share ividiyo. Good people, ndiyacela okokuqala masithi duduni kwifemeli. I'm sending condolences to her family. Sithi kubazali mabalale ngenxeba. Kubuhlungu ke emzalini into yobana ngaba ucinga into yobana ngaba umzali yena uzawungcwatywa ngumntana kodwa umzali angcwabe umntana. Kubuhlungu kakhulu maqabane. Lo mntana lona abazali bamthumele esikolweni but akabuyanga esikolweni nale qualification, kodwa ubuye esikolweni sileli ngomqolo, which is very sad. Obviously buhlungu ke nasebazalini, but into endingayitsho mna is xolweni kwifemeli kakhulu. Lo mntana lo apparently, let me say allegedly, bekune-event esikolweni then basela, then they decided uba mabahambe baye ethaveni, which is babheke elokishini because behlala moserenze esikolweni, bahambe baye ethaveni. Now ufike phayana ke waba over intoxicated, wanxila kakhulu yabo, then kuthiwa allegedly pulled by umjita, then walahleka umntana, tried to call amapolisa, then she was found 3 days later emlambeni. This happened in Citrusdal, good people. This happened in Citrusdal up the Western Cape. Laa mntana ebefunda e-West Coast college leya ePrawn. It's very sad into yobana ngaba masiyibekeni icace lena into kubantwana bethu that ubumnandi abupheli, ubumnandi abupheli. Ewe yonwabani kodwa sunuphuma kule ndawo enisafe kuyo niye kwelaa cala because lo mhlaba ungcolile. And kubuhlungu into yobana ngaba kuthi ngoku kuyinyanga yamanina, kuthi ngoku kuyinyanga yobana ngaba siselebreyitha amanina, kodwa sifumaniseke into yobana ngaba sizomane sisithi rest in peace, rest in peace, rest in peace because abantwana basemakwethu bayafa. She was young, she was very beautiful, she was full of life. She was young, very beautiful, full of life. And kusapho lwakhe liphela luva kabuhlungu, more than ndisiva kabuhlungu ngoku. But ndiyacela nto zakuthi into yobana ngaba to girls aba-out there abayofunda ezikolo, universities and everything, noba niyonwaba guys, make it a point that nonwaba kule ndawo enizawuba safe kuyo, ningaphumi kwi-safe zone yenu nihambe niyoba kwiindawo eningekho safe kuzo because lo mhlaba lona cruel, kukhohlakelwe apha ngaphandle. So kwifemeli yonke iphela akuhlanga lungehliyo, kwifemeli kaSemahlanisi akuhlanga lungehliyo. This is, andiyazi noba ndizawuthi yintoni. Kubuhlungu into yobana ngaba it's Women's Month but every time, every week, every day umfazi ubethiwe, umfazi ubhubhile, umfazi this, umfazi that. Madoda kwenzeka ntoni? Madoda kwenzeka ntoni? Buphi ubuntu benu? Buphi ubunina? Theni silahlekelwe bubuthina? We are men, we're supposed to be protecting these people, we're supposed to be protecting these women, but it's kuphinde kube sithi that is killing them. How are they going to come to us? How are they going to trust us on their protection xa thina sizaba ngabo baphinde bababulale? So sonke sithi justice for aSemahlanisi angangalala ngoxolo.